Sete kot lans North East Point ki nou lekip i zwenn E aprezan, ler pour nou bann nouvel spor. Bonswar e byenveni pour swiv. Pour konmanse, nou vwar ki pe pase lokalman. Meyer atlet fanm pour lannen pase, Felicity Passon, in demann avek bann atlet pour reste pozitiv anvi sa sitiasyon COVID-19 ki pe anpes zot perform zot spor respektif. Passon, ki ti dan en kan lantrennman Sid Afrik, in retourn Sesel pour li zwenn son fanmir, vi ki laplipar konpetisyon ki ti pe al partisip ladan in cancel. In bezwen tou le bomaten fer en pti jogging. Sa bann letan parey la, fodre dir, Felicity Passon ti merit dan en kan lantrennman, i ti deza dan enn Sid Afrik, pour li in bezwen fer en desizyon desann akoz en mank konpetisyon, osi akoz COVID-19. Wi, alors mon retourn Dimans, mon ti sipoze retourn Sesel apre mon de konpetisyon an Avril, selman nou'n war keksoz in konmans vin pli grav avek sa coronavirus. So, mon ek mon fanmir nou'n pran sa desizyon pour mon retourn Sesel. Semenn pase, actually, ti ankor kalm. Mon krwar bokou dimoun pa ti pe tro prepar anviron sa virus. Selman, depi ler mon'n kite sa de zour, tou keksoz in konmans deroule. Mon krwar Prezidan in donn en speech, in dir pour aret tou bann sporting activities, training, in ferm tou liniversite. Alors, mon krwar mon ek mon fanmir nou'n pran sa desizyon dan en bon tan. So, yeah. Pour le moman, tou plan ki sa atlet 2019 i annan, i annan gran posibilite ki tou i kapab tonm dan delo. Mon napa en plan, mon ti sipoze, konman mon dir, compete an Avril, selman zot in fini cancel African Senior Championships ki ti sipoze ariv Sid Afrik. Mon ankor pe espere si zot pou cancel South African Olympic Trials. Selman, it doesn't look like ki mon pou retourn Sid Afrik pour mon fer sa konpetisyon. Epi osi, an Me e Zen, mon ti sipoze al Lerop pour mon compete dan trwa konpetisyon ki apel Mare Nostrum. I trwa konpetisyon, enn an Monaco, enn an Barcelona, apre enn an Frans. So, mon pa krwar ki i pou arive konmsi as scheduled. Selman, mon espere ki mon kapab compete ankor akoz mon ti santi mon vreman confident dan mon training, mon santi mon vreman for, fit. So, mon vreman dezapwente ki i annan en sans ki mon pa pou konn mon vre rezilta. So, bon, mon pe esey reste pozitif. I pa fasil akoz mon pa abitye taye, akoz normalman mon zis dan swimming pool oubyen dan gym. La mon pti pe per ki mon pou perdi mon kondisyon dan gym, like mon strength. Selman, konman mon dir, mon pe esey fer en pe legzersis. Sa zenn atlet ki'n fini deza kalifye Zwe Olenpik Tokyo 2020, i krwar ki keksoz pa pou enn fasil, vi ki konmela lantrennman pa enn o nivo. Mon pe esey reste pozitiv. Pour le moman, swimming pool i fermen. So, mon pe esey keep fit, mon pe esey keep active. Mon espere ki zot pou donn mwan akse pour mon kontinyen mon training. Selman, pour le moman, mon pe esey taye, fer legzersis, naz dan delo sale. Selman, i pa parey, selman ki mon kapab fer, mon bezwen reste pozitiv. Meyer atlet fanm 2019, Felicity Passon, pe demann bann lezot atlet pour gard zot moral byen anler. Definitivman, reste alert, e pour bann sportswoman, sportsman, mon ankouraz tou dimoun pour reste fit, pour reste aktiv. Wi, nou pa kapab train dan bann gran group ou ansanm ou kot nou abitye train, selman mon vreman ankouraz tou dimoun pour reste fit, fer ki zot kapab dan lakour, menm zis en pti pe taye, marse, selman pa aret konpletman akoz nou'n travay tro dir pour nou zis pa fer nanryen an se moman, yeah. Dan foutbol, lekip Digwa La Passe in konn son wityenm viktwar dan Lig SEPL Premye Divizyon sa sezon. Resaman, sa lekip ti fer viktwar 2-1 kont lekip Pralinwa Revengers. E swivan sa viktwar, La Passe in konsolid katriyenm pozisyon lo klasman avek 29 pwen, parey Côte d'Or ki li annan en pli bon diferans gol dan trwazyenm pozisyon. La Passe Revengers ti pe rankontre dan lespri pour rod en viktwar ki ti pou amelyor zot pozisyon lo klasman Lig Premye Divizyon. Revengers ti toudmenm anmenn premye danze devan gol son adverser, Letan ki free kick i ganny leve, Craig Cedras ti vwar son lese i ganny sove par goalkeeper Ian Acon. Me apre, se ti La Passe ki ti rantre dan match dousman dousman, e la sirprann Revengers, letan ki Randy Emile i santre, Malgas Florent Rajaoniasy ti ouver skor sa match. Sa lekip Digwa ti'n konmans annan lezer dominasyon kont son adverser e ti pou anmenn plis danze ver milye premye lanmwatye, letan zoli boul sorti milye teren kot Stan Franchette ti tonm pour Randy Emile dan lezel, sa zenn atakan ti ale pour met son lese zis akote. Premye lanmwatye ti pou termin 1-0 dan faver La Passe. Apre sa, 4 minit dan dezyenm lanmwatye, Revengers ti pou reisi egaliz skor sa match lo sa zoli free kick zwer Malgas Herod, skor ti'n ariv 1 lo 1. Depi la, sa lekip an rouz ti pe mazin omwen en pwen dan sa rankont. Repons La Passe toudmenm ti apre letan ki Florent i seye zis pour goalkeeper Gino Melani pous sa enn avek crossbar e Brandon Franchette dan bon pozisyon pa ti kapab skor lo rebound. Me pli tar lo cross Elton Monet, ankor zot menas defans Revengers, goalkeeper Melani ti bezwen met en bon parad pour sov sa lekip Pralinwa, me lo rebound, Revengers ti tarde reazir e zwer ranplasan Malgas Rino ti skor dezyenm gol La Passe pour donn zot lavantaz 2 gol lo 1. Sa lekip an zonn sorti La Digue ti annan bokou sans, me pa ti kapab konkretiz tou. Lo sa enn lokazyon, cross Florent ti ganny bloke e ankor ver lafen avek en zoli zwe lekip, lo pas sorti byen lwen deryer kot Stan Franchette, Randy Emile ti pou aranze pour ranplasan Kelvin Radegonde ki ti shot akote, menm ki ti dan pozisyon offside. La Passe ti tenir pour fer viktwar 2 gol lo 1 kont Revengers e mont katriyenm lo klasman Lig Premye Divizyon avek 29 pwen, parey Côte d'Or ki annan en pli bon diferans gol e dan trwazyenm pozisyon devan zot. Reaksyon, mon kontan pour 3 pwen, sa i esansyel, lobzektif in atenn, me nou fason zwe, nou kanpe apepre 10 ou 12 sans devan gol, nou pa skor, nou preski ganny pini pour vin 2 lo 2 la. So nou ale, nou al travay ankor lo finisyon, akoz sa ki mank nou bokou. Tandis ki lekip Pralinwa Revengers, zot reste nevyenm lo klasman Lig Premye Divizyon avek 17 pwen. Performans an zeneral, sirtou dezyenm mitan, nou'n antre en pe dan zwe. Konmsi nou annan en problenm ankor, mon pa konnen akoz tou, nou premye mitan nou slack en pe. Apre nou bezwen concede gol, mont montan, e sirtou dezyenm half. Me selman an zeneral, i pa move li. Zis nou finishing osi, nou bezwen al poli en pe dan training. Mon pe gete zot in rat en bon pe sans pour zot skor. Wi, wi, i annan bokou, i mank konfyans, zot i mank konfyans, sirtou ler devan gol. Bon, nou bezwen ale dan lantrennman, korize pour nou prosen match. Sa ti nou dernyen size pour ozordi. E parey ou'n kapab konstate, lemonn sportif i lo en poz avek tou bann aktivite sportif enternasyonal ki'n cancel. E isi Sesel osi pa en leksepsyon. Konsey Nasyonal pour Spor, CNSC, in sa semenn anonse ki tou aktivite spor dan pei in sispann. Donk, an vi sa sitiasyon, apartir demen, nou pou napa nouvel spor apre bilten nouvel an Kreol, me nou pou annan reportaz ki pou pas dan bilten nouvel, sa pou tanporer ziska ki sitiasyon i retourn normal. Donk, ziska ki nou rezwenn, mon a dir ou pran swen avek ou lekor.